na Tiprasa ni Thansa kok sawo na chini Rwng buru jaga sekjak tongmani amoni bagi kok thaisa sawo bubagra ni bagi bo hamyana sawo tai tini bo video upload khaisi rijauka ani ka kok hamya ka sawo masa china ang bani bukhani kok omo tongi malia busigle khnai man china hanu o bruni sumani tabu ke tom sanga ke montango sar komol se a jaga ni borok no thokai sapu jibi har da han tom jen mani amur bo hain sawo kubi kok sana thanga ke montango tabuk sar komol andi ke brei khiri jaga hanai promote khaiye nok rok tangeri se ar developing borok rok nainani bagi thango Rwng rok no thokai sawo hunai bong video o sawo agi sar komol bokok Tripura tongpro joto kami joto Tiprasa no Baka a kamini bising montang area botongo 2014 15 16 rogo bukbang ma thayo Rwng rok no buchubai tongo o video rogo no rok nugui mana omo joto video kasam aiki rogo kok Tripura o tongpro sar komol chuba mani Rwng rok no nini ani hinyawe Tiprasa rok nei joto no milila ye chubalai tonglayo o video rong nung noro agi rong ni Thansa ni kokre sanani hinya biang divide khanyani biang kok salani wala liani nasilai keno nasile lanyani social media Facebook YouTube khuloga keno wala lanyani andika wala renani bagi da haike video sasla montang ni Rwng rong ni soi jaga rok kmana nai tongmale sagla a jaga no naikoli tongu tabuk bo tai develop clear nai bono se hamya kai sawo Tripura Tiprasa rong na tom khaima klai khen ro Tiprasa kungthai bara ning tabuk baira thanga no Rwng ni businikla debroma ni businikla jomtia ni businikla Tripura ni businikla nuatia ni businikla kungthai bara tribal ni hinjangna nya tom baira o belaise hakjal saiki ka Tripura on se ning aguli ro ko thanga kai hai ni hinjangna Thansa ni kokle sana hinya biang haike divide khainani kok mamang sawi tongu haike kok sawi kojon borong no phemloka Thansa ni kok sadeta Tiprasa rok bojago Thansa yang tong tai jaga rok sekjangna nai tongmani sob sekna nai amono soi ground report nawi sadi oro boro je chasai re nai rokba je develop khairim nai rokno ba hamya hani saito Meghalaya rogo chungno option ni kok sai tongmani khrakna sing Tripura ni tribal hai ingya ne tabu baksa buksu comment hamya khale jawo no jaga bo video tolawo gurpai surpai hinai bokhoroko kisapan wan chuma kre baksa buksu ba sajawo no stop khaisi de yakok rokno nei oro ta sadi abru news nai rokno je saidi borok sara sol ani kabang ma Rwng dol lok tongo ang borok bai Thansa ka Tiprasa hanin kok sai tongo even borok sedise o news khanya rokno sajagya ung khabli op khaisi dita tumale amotebo brung ke video tebo busa ka khai tongba Mizoram ni Tripura o burung no resettlement na fro bubagra saisung busawi sawi tongo borok no ora jaga mare nai nei apro hapango tongne borok no ora jaga ria nei sawi tongo sujako bubagra kok ra ka sai tongkha tai mabu mangkha haipano tabukhe bubagra se hamya gurpaifo surpaifo haipo iraifo ungkha tinin biam suno comment hamya khaine to norno ta taitom sasinai norno ta tai kun saipan bujugrimia asuno